Nō te Rāhoroi tīmata ai te kaupapa o Mahuru Māori. Ko te tau tuawaru tēnei o te kaupapa me te tokomaha o nā kaitōrangapū, kanohi rongonui me nā tauira o te reo, ka kōrero Māori anahe hai te roana ake o te marama kotahi nei. Ko tētahi i whai ai te kaupapa nei ko Rituraj Sapkota, nō Jhapa, Nepal. He manene nō Nepal i tae mai ki Aotearoa e whitu tau ki muri. Ko tōna whāina, kia tū hei kaiwhakahaere pakipūmeka. Nō reira, nāna i tono ki te tūranga i Whakaata Māori hei kaikāmera i te Whare Paremata. I reira ka tīmata ai tāna ako i te reo Māori. I kōrero a Rituraj ki a mātou mō āna ākona reo Māori i kō ake nei. Kia ora Peata, otira kia ora te ao whānui. Peata i taku kuhunga mai ki Aotearoa, i tino ohorere au kia kite kāore tino kōrerotia te te reo o te motu. Kei taku taku anō whenua kei Nepal, e hia ngā reo e e rumaki ana, ā, me ia reo e rumaki ka ka ngaro hoki he mātauranga, he kete aronui, nē. Nō reira, ki a au me kōrero, me whakararawe i te reo o te motu. Ko taku wawata hoki kia whakawhanaunga atu te tauiwi ki te tangata whenua. Ko taku wawata hoki ka kia whakawhanaunga atu te tauiwi ki te tangata whenua, ā, ka āhei tērā mēnā ka piki ake tō mātou māramatanga ki te Tiriti, ki ngā kaupapa Māori, Ā, kāore kore ki, ki te reo Māori hoki. Rituraj, he aha te hua ki a koe anō, te eke ki te taumata reo kua ekea e koe i tēnei wā? Ā, ngā hua, ko te, ko te whanaungatanga, ko te kotahitanga hoki. Ā, ina ka haere atu ki ngā rohe, ina ka kōrero atu i te reo Māori, ka tino tumeke te hunga Engari kei reira hoki tō rātou whakamiha, nē. Ā, rereke tēnei i te kōrero au i te, i rō reo Pākehā. Ā, nō, nō taku mita, nō taku kiri pea, ka, ā, rāwāho tonu au i te ao Pākehā. Engari ki te kōrero au i te reo Māori, ka whai wāhanga au, ahakoa rā taku, taku manenetanga. Nā, kua kī koe he, he, he rāwaho koe, he manene koe, he Nepali hoki. He aha tāu i kite ake mō te āhua o Aotearoa ako i te reo ā-motu nei? Aku kitenga, ko tuatahi, um, te wāteatanga. Me, me piki ake ngā akomanga kei ngā wānanga. Hoi anō, me piki ake ngā akomanga ōpaki i ngā hapori, i ngā wāhi mahi, i ngā atu wāhi hoki. Tuarua, ko te anipā. Ahakoa tētahi e mōhio ana i te reo Māori, ka, ka wehi anō ia ki te kōrero. Nō te, nō te kore whakapono pea, nō ētahi atu take pea. Engari me kōrero, ahakoa ngā he iti, me te whakarānu o te reo Pākehā pea, me kōrero. Tuatoru, te pō, ko te pōhēhē mō ngāi, mō ngāi Māori anake te ako o te reo Māori. Engari mō tēnā, Ko mātou, ko te tauiwi he wāhanga o Aotearoa, ā, ko, he, he reo tino taonga o Aotearoa te reo Māori, nē? Nō reira, me ākona tēnei reo o te motu. Ko tētahi o te whāinga o te kāwanatanga he kaikōrero reo Māori e miriona hei te tau 2040. Kāore e taea tērā ki te, me te kore whakaurunga o te tauiwi ki tēnei kaupapa. Tika tonu koe Rituraj, koira hoki te kaupapa o Mahuru Māori, nē? Nō reira, he aha tāu ki te huna pēnei i a koe, kāre ō koutou here ki te reo, ki ngā tikanga Māori rānei, engari e ngana ana kia ako ai te reo? Ki ngā tauiwi, te Pākehā rānei, koinei aku kupu tohutohu, ka taea. I whakaako au ki au, ki au anō, ā, ināianei ka taea e au te kōrero, pēnā koutou e, e kite ana. Ā, inā rā ngā tauiwi e kōrero kē ana ngā, ngā reo e toru, whā rānei, kāore kore ka taea. Ā, he aha e ākona ai te reo Māori? Kia whai māramatanga ki te Tiriti, kia whai ai tātou, te tauiwi, ki te, ki te motu ātaahua nei, ki Aotearoa. Kia ora. Ātaahua hoki. Rituraj Sapkota, ngā mihi o te wā i a tātou e whakatata atu nei ki a Mahuru Māori. Kia ora.